Ko Rāwiri Waititi ahau. Tipu mai, whānau mai au, tipu mai au ki te, ki te rohe o Te Whānau-a-Apanui, ki Whangaparāoa. Engari ehara ki Whangaparāoa noa, ki te, ki te katoa o Te Whānau-a-Apanui. Ā, tae ake rā ki roto o Ngāti Porou, ā, ki Te Whakatōhea, ki roto o Ngāi Tai, ā, ki te katoa o Mātaatua, ā, tēnei whakakanohi nei, ā, i ngā tawatawaenga me ngā whakapaparanga, ā, kei waenganui i ngā, i ngā tini kārangaranga maha, ā, o te waka o Mātaatua, o te, te waka o Horouta. Ehara tēnei i tō rodeo tuatahi me kī, nē? Ā, kōrerotia mai ō, ō hiahia i te ao tōrangapū. Ā, well, ko taku hiahia kia whai reo tātou, reo motuhake nei. Reo motuhake nei i roto i te ao tōrangapū. Ā, ka roa tātou e, e, e pēhi nei i ngā hiahiatanga a ngā, ngā pāti Pākehā nei. E, wētahi o mātou i uru atu ki roto i nā, nā, nā pā, pāti Pākehā nei ki te kimi oranga. Wētahi o mātou ko hongi i te kakara o te haunga i roto i wērā, wērā pāti nui, me te mea hoki kāre he oranga kai roto i ērā, ērā, i ērā waka. Nō reira, taku waimarie i hangaia e, e Tāriana, e, e te Pāpā Pita rātou mā i tēnei waka, hei, hei waka hoihoi mā tātou, te iwi Māori, hei waka hoihoi mō tō tātou reo, hei, hei waka hoihoi mō ā tātou tini kaupapa, e pēhi nei i a tātou i roto i te kōpū o te wā. So, koia hoki tāku e whaiwhai nei i te, i te tōrangapū, kia whai reo tātou, kia whai reo motuhake, kia tare noki tātou te kau i tō tātou mana motuhake ki roto i te, te, te whare waere e kī nei. Um, ko te, ko te mea, ko te mea nui, ko tō tātou mana motuhake, kāre i roto i tērā whare. Kei waho kē ake, kei roto i ngā kāinga, kei, kei roto i ngā, kei runga i ō tātou marae, kei roto i ō tātou iwi, hapū rānei, ā, ngā mea kei te tāone, kei a rātou tō rātou mana motuhake. E, ko te pā, ko tā te Pāti Māori, he, uh, koia hoki tō, tōna mahi, e kawe nei i ngā, i ngā, i ngā wawatatanga, i ngā tūmanakohanga o tō tātou mana motuhake ki roto i te whare miere. Uh, nō reira, koina hoki taku tino kaingākau, uh, ko te oranga o ā tātou tamariki mokopuna hei ngā rā e haere ake nei. Nā, nāu anō i kōwhiri tērā kupu, waka. Tērā pea ka pātai ētahi, kua peke waka kē tēnei tangata. Ā, he aha ō whakautu ki tērā? Um, well, ko peke waka tātou katoa. Nē, e, ko te, ko te mea nui, uh, haunga te waka, uh, ko te oranga o te iwi Māori. Uh, ahakoa te waka. Uh, nō reira, i mua noa atu i te 2004, he reipa katoa tātou te iwi Māori, uh, a, ka tae mai te, ka, ka tipu mai te, te upoko o te ngāngara nei a te takutai moana, ā, kātahi anō ka hangaia he waka hou, ā, hei, hei waka hoihoi mā tātou. E, i tēnei rā, arā, ko kite au, arā, hei waka mā, koina te waka mō tātou te iwi Māori, hei, e, e pīkau nei, e kawe nei i wā tātou hiahiatanga, i wā tātou tūmanakohanga, ā, kei mua i a tātou, kei mua i te, i te aroaro, arā anō hoki mō te oranga o ā tātou tamariki mokopuna. Heoi anō, kua pūrero ake te, tētahi pire, ā, i runga i te hiahia o ētahi kia kaua e āhei tēnei mea te peke waka, nē. Ā, he āmaimai kei roto i a koe, ā, ki te puta he hua i tērā pire? Ā, well, ka kite atu au i taku tipuna Ngātoroirangi, ā, ko ia ka tīmata mai ki runga i te waka o Tainui, kātahi ka peke ki runga i te waka o Te Arawa, ā, and ko te, ko te mea kē, ā, kāre he raruraru, ko ngā tawatawaenga, ko ngā whakapaparanga kai waenganui i a tātou ka tarea. Ā, mena ka whakataiapingia tātou ki tētahi waka noa, kāre oranga i roto i tērā āhuatanga. Me titiro whānui atu tātou ki tō tātou oranga. Ki te kore, ko wai ka hua? Ko wai ka hua? Ko ngā tangata, ko ngā tangata whakarite ture, ā, mō ā rātou ake hiahiatanga, mō ā rātou ake oranga. Ko tāku, me titiro aku tātou ki ngā āhuatanga katoa kei mua i te aroaro, ā, me pēhea rā te whai oranga mō ngāi tātou i te iwi Māori, ki te noho tātou ki roto i tētahi waka noa, tētahi waka e, e, e tīkoki ana, ā, ko te mate noa te utu. Ko te mate noa te utu. Nō reira, me whai oranga tātou, me whai tātou i te waka tika mā tātou, mō te oranga o ā tātou tamariki mokopuna. Rawe. Ā, heoi anō, kia hoki ake ngā kōrero, ā. ki tēnei mea te whakapapa, nā te mea he nui te rohe o te waiariki, nē. E whakapono ana koe ka taea e koe te tuitui i tērā iwi, tērā, tērā hapori, e, he mahi nui, e whakapono ana koe ka taea? Me whakapono, me taea. Kei, kei, kei roto i a au te tuituitanga o ērā whakapapa ranga ki roto i a au. He uri tēnei nō Te Whānau-a-Apanui, i tipu mai i Te Whānau-a-Apanui, engari, ko ōku, ōku pānga, ōku tawatawaenga, ōku whakapaparanga katoa, kei roto i a Mātaatua katoa, kei roto i a Ngāi Tai, kei roto i a Te Whakatōhea, kei roto i a Tūhoe, kei roto i a Ngāti Awa, kei roto i Te Arawa, ā, kei Tūwharetoa, ā, kei ngā iwi maha o Tauranga Moana. Ā, kei a au ērā whakapaparanga katoa e tuitui nei i roto i a au. Ā, ko te mahi nui, me pēhea rā te whakatuitui i ngā whakapaparanga, ā, ki te hunga pōti, ā, ki te hunga e kaingākau nei ki tō tātou oranga i roto i te, i te ao o te kaitōrangapū. E, ko te nui, ko te, te nuinga o tātou, kua āhua kikino, kua āhua kawa ā, tēnei mea te tōrangapū, nō te mea he nui ngā kōrero ka puta engari he iti ngā hua. He rua, he nui ngā, ngā wawatatanga kua whakatakotoria i mua i te aroaro o te tangata hei māngai mā tātou, engari he nui ngā, ngā kōrero teka, he nui ngā, ngā mūrere, ā, mō te oranga o ā rātou pāti, ehara i te, ehara mō te oranga o te iwi Māori. Nō reira, ko te waka Pāti Māori nei, e, māna, ko, ko, ko te Pāti Māori anake te reo Māori uh, kei roto i ngā mahi tōrangapū. Ki te kore, aua me waiho mā ngā, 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 ngā waka Pākehā nei tātou e hautū. Arā, ka roa tātou i raro i ngā, i, i runga i wērā waka, ka roa tātou, kei raro tātou e putu ana. So, me titiro ake tātou ki te waka pai mā tātou, e, e ko te Pāti Māori tēnā. Mm.